Kucing yang kerjanya molor, tak ingat tikus kantor datang menteror. Cerdik licik tikus bertingkah tengik, mungkin karena sang kucing pura-pura mandali. Tikus tahu sang kucing lapar, kasih roti jalan pun lancar. Memang sial sang tikus teramat pintar, atau mungkin si kucingnya kurang ditata. Tikus tak kenal kenyang, rakus bukan kepala. Lebih dalam. Otak tikus memang bukan otak orang. Kucing datang tikus panggil.